It's your boy Rather Smooth back again with another reaction video, man. With that being said, man, roll the intro. We're back and we're live, man. It's another one from my favorite boy, Mara the man, Mara the rockstar. I'm back and I'm live, and it's good to see your smiling faces, man. Many of you are wondering, Lwazi, why you gone? Lwazi, why you gone? Lwazi's back, man. Don't worry, guys. I've been busy with exams. With that being said, man, let's dive straight into it. No more talking. Let's get into it. Mara, Sash, the C, lifestyle, free life style. Crisp. Hey, what's up? Beat by Crisp. Эдү чихэнаш, наацтайхан цааш. Дахиад сонсоод үзье үргэлжлүүлээ мэдээ цааш. Хай вирал, пицца шагаад пива угаад. Час исэн хамуутайгаа гадуур зуугаад. Эй, дуугаад уулчаалаа, зуны өвс богооны үнэр хаалаа. Хамуутайгаа гипүү буугалаа. Маргааш үлээшлээ таслаа гэртээ шатаж удаад. Дахиад сэрээ шууд үргэлжлүүлнэ. Амьдралаа хүмүүжүүлэн тэн орон цагаар бидээ чацаа тулталж янз бүрийн зүйлийг асаа бичилэн дуртай дуугаа тавиад бүжиглэн юш мэддэггүй мэжүүжиглэн хүмүүс намайг хараад гайхаа шүтжиглэн би богор хогийн гаруудын өмгийг санааг шүт танаад цаашаа түлхий шижиглэн гих мэдслэр эртлэн босоод дуугаа би бичин гэтэл миний тархар цоороо шууд гарч ирсэн тэр үед одны танил босон гэдгээ мэдэрсэн бүх хүмүүс намайг бараач хам шилтэн гэж хэлсэн тэр үед итгэлээ би өтөнийгээ минсэн хийсэн доонууд минь Монгол улсаа чинсэн харбагаас хипхоп ертөнцид би зэтгсэн харин яг одоо би хүрдэг ёстой Let's go. тэгэхээр натан сата бити бол би бол амьдралын гол дүр хүсэн зүйлдээ бүгд Hey, бүх хүмүүстэй тань Монгол хүн гэж жан Hey. Тэд Монголыг бүхэн hey, You know what I'm saying? hey. Өдөр бүх бичи үнийг хийсэн Алхажанучи Let's go. You know what I'm saying? I know. Өдөр бүх бичи Let's go. Эй, заадуусаа заодаа анхаарал дахиад шаандуулаарай. Одоо та бүхний өмнө заадуухан хаадуухан young rapper Sash гарч ирэх болно. Okay bro, одоо шаагаарай. Let's go. Sash, the man. 1 2 3 4 хипхопот тушууга дөрөв энэ бол миний дөрөв Adidas миний өмсдөг өргөн ноцох шаардлага байхгүй өргөөр дөрөв миний хүмүүс өрдөг адилхан хүмүүсээр өргөө хүрээлэн би хийсэн зүйлэн минь хэн нэгэнтэй бити хайрцуул хүн чинь надаас ичж надад байрцуул Үний gang, цааш gang, үний хилэдэн Хотлог gang намайг нэгэн бүгдийн таныг хилээ тарин төмөр тавин би Миний дуу, миний дур, миний амьдрал, миний дур Нэг минутанд нэг дуу Та нар намайг мэдхээс өмнө намайг би мэддэг байсан Одоо чи намайг мэддэг болсон Надад таруул зургаад даруул Миний дуугаар зуныг даруул Намайг бити яруул Бүгдээрээ л адилхан хипхопаар арилсан Өглөөнөөс орой болтол өдөр болгон хипхоп урсгадаа I like it, man. I love it. Get the money, yeah, yeah. Don't act funny, yeah, yeah. Don't say you know me. Such a modesty. Oh, na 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 no. Get the money. Don't say you know. Such a Mara. Going live. Rather smooth. You the best. I'm rapping over this song. Give it back to the owners. I'm live. Woo! I love this, man. I love this. I want to say thanks to everyone who's been watching my channel. I love you guys. Subscribe down below. Lwazi, Smooth, here for you guys. Woo! I love it. I must go cut my hair, man. I must go cut my hair.
What do you guys think? Should I cut my hair? Or do you want the old Lwazi with the big hair back? What do you guys think? I don't know, man. Damn! That sample was too good. That song was just too great, man. Damn, man. This is a cool song, man. With that being said, man, shout out to Mara Sesh, man. Shout out to the Sea. Free lifestyle. I'll catch you on the flip side. Lwazi, smooth. Gone, man. Get the money, yeah, yeah. Don't act funny, yeah, yeah. Don't say you know me. Such a modesty. Oh,